Nah, di antara kelebihannya lagi Ramadan itu ada disebutkan, diriwayatkan dari Ibnu Umar. Nah, Ibnu Umar. Nah, beliau berkata, ujar sidin, "Khamsu layalin la yuraddu fihinna du'a." Ada lima malam yang tidak akan pernah ditolak pada lima malam itu akan doa dan permohonan. Artinya bila kita meminta di malam lima itu, nah, salah satu nang lima itu, nah, munnya kawa kalimanya bagus. Nah, maka permintaan kita tidak akan ditolak, artinya dikabulakan. Nah, pertama Lailatul Jum'ah. Nah, malam Jumat. Nah, ini seminggu sekali, ini kada begaduh bulan apa aja. Nah, pokoknya malam Jumat itu mulai maghrib sampai subuh itu. Nah, itu kabul doa seminggu sekali inilah. Nah, wa awwalu lailatin min Rajab. Nang kedua, malam nang mustajab doa itu yaitu awal malam dari bulan Rajab. Nah, ini jarang pang kita lah, kita perhatiakan mungkin jarang ini ya kalau. Nah, bilanya Rajab tuh awal malamnya, awal hidup bulan Rajab satu itu nah, malamnya itu mustajab ta. Nah, termasuk napa? Malam nang mustajab. Nah, dua sudah. Nang ketiga, wa lailatun nisfi min Sya'ban. Nah, yaitu malam nisfu Sya'ban, malam separuh dari bulan Sya'ban, malam 15. Nah, itu nang ketiga. Kemudian wa lailatul qadri. Nang keempat malam qadar. Nah, Lailatul Qadar itu termasuk napa? Malam nang mustajab doa. Nah, kemudian nang terakhir, nang kalima, wa lailatul idaini, yaitu malam dua hari raya, baik hari raya fitrah atau hari raya haji. Nah, kada termasuk nih hari raya Waisak nih lah, atau hari Natal nih kada buat nih lah. Hari raya fitrah lawan hari raya haji aja. Nah, itu mustajab doa. Nah, di antaranya tadi nang lima tadi yaitu malam qadar atau nang disebut dengan kita menyambatnya labihan kada apa-apa jua, malam Lailatul Qadar. Itu adanya di mana? Di malam bulan Ramadan 1 sampai 30 tah. Nah, itu pasti ada turun tiap tahun tuh pasti ada. Di dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala jelaskan apa? "Inna anzalnahu fi lailatul qadar," ujar Allah Ta'ala, bahwasanya kami turunkan akan Al-Qur'an itu. Nah, anzalnahu, kami turunkan akan Al-Qur'an itu, nah, sekaligus. Nah, Allah Ta'ala turunkan Al-Qur'an itu sebagian, ya kah? Dari mana? Dari Lauhul Mahfuz, dari Lauhul Mahfuz sampai ke langit nang pertama di sebuah tempat yang bernama Baitul Izzah. Nah, di situ Allah Ta'ala taruh Al-Qur'an itu sebukuan. Nah, sebukuan Al-Qur'an itu diturunakan apabila fi lailatul qadar, yaitu pada malam Lailatul Qadar tadi. Nah, bulan puasa turunnya Al-Qur'an itu nang sebagian lalu, ya kah? Nah, sampai ke langit nang pertama, disimpan di sebuah tempat yang bernama Baitul Izzah. Nah, hanyar kena nang turun baangsur-angsur selama 23 tahun mulai Baitul Izzah itu, sesuai keperluan, sesuai kejadian, asbabun nuzul ngarannya, ya kah? Nah, itu malam qadar itu Allah Ta'ala turunkan apa? Al-Qur'an sebagian tadi. Nah, kemudian, "Wa ma adraka ma Lailatul Qadar." Nah, tahukah engkau, wahai kekasihku Nabi Muhammad, apa itu Lailatul Qadar? Lailatul Qadar khairun min alfi syahr. Lailatul Qadar itu yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan. Nah, mun kita menghitung pakai kalkulator, Bang lah. 1000 bulan itu berapa? Nah, itu kalau kada salah 83 tahun 4 bulan. Nah, 83 tahun 4 bulan itu 1000 bulan ngarannya. Ya, pian hitung kada percaya gini. Sudah hitung pang di rumah. Nah, 1000 bulan itu 83 tahun 4 bulan. Artinya, bila kita beribadat karena malam Lailatul Qadar itu, maka napa ta, pahalanya lebih baik daripada beribadah selama 83 tahun 4 bulan. Semalaman itu ya, munnya kana. Nah, munnya kana kita beribadah malam itu, nah, pahalanya sama lawan beribadah napa lebih baik, malahan lebih baik daripada 83 tahun 4 bulan. Nah, sampailah kira-kira umur kita 80 yo. Nah, kada tentu lagi ya kalau. Kecuali orang nang awit, nang awit tuha ya Allah. Nang awit muda belum tentu sampai lagi. Nang awit tuha tu nyata sudah punya tuha tu pasti awit sudah. Ya kalau han 83 tahun. Nah, itu pang di antara keuntungannya kita sebagai umat Nabi kita nih lah. Umat Nabi kita nih sarabanya, Bang lah. Hidupnya pendudian, ya kah? Mana urangnya halus-halus ya kalau, umurnya handap-handap, hidup di akhir zaman pulang. Nah, itu pang kita sebagai umat Nabi kita nih. Tapi itu ada keistimewaannya. Kenapa kita ini dihidupakan Allah Ta'ala di akhir zaman? Coba pian bayangakan, ya kan, mulai zaman Nabi Adam, berapa ribu tahun sudah? Ya kah? Kan? Nah, kenapa kita dihidupakan Allah Ta'ala di akhir zaman? Supaya jangan lawas mahadangi hari kiamat. Dalam kubur tuh kan mahadangi hari kiamat kalo. Nah, zaman Nabi Adam pian meninggal, Pak, berapa ribu tahun sudah hari kiamat, belum aja kiamat lagi, Pak. Hah? Kita di akhir zaman ini, ya kah? Supaya napa nih? Mahadang kiamat tuh jangan lawas. Kita di pulang dijadiakan Allah Ta'ala napa nih, umat Nabi kita nih halus-halus urangnya, ya kalo. Nah, ya kah? Nah, halus-halus, randah-randah pulang. Umur kada panjang, ya kalo, baya 60 70 aja. Ada nang wahini nang 60 aja nya kuyut udah. Kaya nang kaliangan apa? Kaliangan petek gitu. Ya, tampur angin tarabang kan. Nah, gitu pang kita nih, ya kah? Nah, awak halus-halus, umur handap-handap, tapi diberi Allah Ta'ala keistimewaan apa? Sekalipun umurnya handap, tapi ada napa waktu-waktu dan tempat-tempat nang istimewa yang apabila kita beribadah di tempat atau di waktu itu, maka amal ibadah kita pahalanya itu digandakan. Nah, itu jujur ja umur handap tapi pahala banyak. Nah, kaya itu tah. Nah, makanya sampai Nabi Musa, Nabi Isa, napa tah, handak banar bercita-cita jadi umat Nabi kita, ya kalo. Nah, karena melihat kelebihannya itu luar biasa. Nah, kalaunya kita kena malam Lailatul Qadar itu beribadah, nah, luar biasa pian, sama lawan apa nih, beribadah lebih baik daripada 83 tahun 4 bulan mun kena. Mun kena malam Lailatul Qadar itu. Makanya di pengajian guru bahari lah, rancak guru menguya, mungkin sapian, pian mungkin ada yang ingat dah lah. Sidin rancak dulu menguya, sidin udah nyang parak bulan puasa tah, ya lah, ada sidin nguya tah. Napa? Anu jar sidin napa? Prediksi napa? Hitungan Imam Ghazali. Nah, itulah hitungan Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ada prediksi sidin. Mahitung Lailatul Qadar itu, ujar sidin, ujar Imam Ghazali itu, Lailatul Qadar itu, ujar Imam Ghazali, bisa diketahui di mana? Di awal puasanya. Nah, awal puasanya aja patokannya tuh di awal puasa. Awal puasa. Ya kah? Nah, menurut hitungan Imam Ghazali, apabila awal puasa itu hari Senin, lah, bila awal puasa nih hari Senin, maka Lailatul Qadar itu biasanya turun, ujar Imam Ghazali, malam 21. Bilanya awalnya nih Senin, malam 21 tuh Lailatul Qadarnya. Bila awal puasa itu hari Sabtu, maka Lailatul Qadarnya itu biasanya turun malam 23. Bila hari Selasa awalnya, malam 23 atau Lailatul Qadarnya. Bila awal puasa itu hari Kamis, maka Lailatul Qadar itu turun pada malam 25. Lamunnya hari Kamis awalnya malam 25 tah. Lamunnya awal puasa itu hari Selasa atau Jumat, maka Lailatul Qadar turun malam 27. Apabila awal puasa itu hari Ahad atau hari Jumat, maka Lailatul Qadar itu turun pada malam 29. Itu menurut prediksi hitungan Imam Ghazali. Ujar Imam Abul Hasan Asy-Syadzili, mulai aku beranjak usia dewasa sampai aku tuha, aku kada pernah luput daripada hitungan Imam Ghazali itu, pasti pas tarus. Yang sidin kaitu, kaitu tah. Nah, kita mengingatakan awalnya aja tadi. Ingatlah pian tadi. Yang ulun sambat tadi awalnya hari apa? Itu sama hari apa? Hari apa kita? Hari apa? Semalam Sabtu lah. Nah, berarti berapa tadi malam, berapa tadi? Ingat lagi nah. Malam berapa? 23. Nah, insya Allah malam 23. Ini kawa aja kita pakai ini buhan kita nang buhan pangulir nih ya kalo. Mun urang nang cangkal tu sebulanan urang beribadah. Paling kada banar napa nih 10 akhir ya kalo. Mun sakumpul tu kan 10 akhir tu saban malam urang kada begaduh malam ganjil, malam ganap, malam 21, 22, 23 bisi berataan. Ada kita di langgar di masjid cak aja malam nang ganjil-ganjil aja. Ya kalo tu gin syukur jua baisi. Kita nang pangulir pulang makai nang ini aja semalaman juga aja. Itu serah ai daripada parai lalu ya kalo gagawaian. Cuma nang urang masang banjur, urang masang tampirai masing makin banyak masang tu makin banyak peluang kan, peluang kana ya kalo. Mun satu aja menyeluput ya luput ai sudah ya kalo ngarannya aja gagawaian. Cuma ada jua tah ngarannya dengan berdasarkan ilmu jua ya kalo. Nah, itu tah. Jadi malam 23 tah. Jadi Imam Ghazali bila awal puasa itu hari Sabtu, maka malam 23 Lailatul Qadarnya. Nah, ini kawa kita pakai itu lah. Ini kita nang buat pangulir tadi. Nah, malam 23 tu behimat ai sedikit beribadah ya kalo. Bangunkah malam ya kalo, nah, sembahyang hajat, sembahyang apa, tasbih munnya kawa. Nah, bagus tah. Malam itu barang misalnya kulir jua nih ya kalo. Mun kawa tu bagus pang mulai malam 21 ya kalo sampai akhir tah. Nah, bagus tah. Nah, tulak ka sakumpul kah atau tulak surangan kah di rumah ya kalo. Nah, itu pang. Nah, cuma kebanyakannya kita ni rajin, aduh pang ya kalo, apalagi di rumah ya kalo. Malaikat ni banyak sangkalnya. Sangkal di malaikat, bisa sangkal lah malaikat lah. Abang pina bangun ja lah. Soalnya bakamih, inya bakamih guring pulang. Kan itu pang kita ni, pangulir gitu ya kalo. Bangun soalnya bakamih aja. Nah, itu Lailatul Qadar tadi lah. Nah, mudahan aja kita kawa ya kalo. Malam-malam itu barang ya kalo. Nah, kemudian, nah, dalam puasa ini kita nang perlu kita jaga nih lah. Inya puasa tuh ada tiga tingkatan ja lah, ada tiga tingkatan. Ada puasanya orang awam, ada puasanya orang nang khusus, ada puasa nang orang nang istimewa. Nah, orang awam itu hanya mendapat napa? Mendapatkan puasa. Orang nang khusus itu mendapatkan pahala puasa. Orang nang istimewa itu mendapatkan rahasia puasa. Nah, jadi tiga macam tah. Nah, tiga macam. Nah, makanya kita paling kada banar mudahan kawa nang kedua ya kalo. Nang kedua, nah, nang kedua. Nah, iya kah? Puasa itu supaya napa? Supaya ada pahalanya. Nah, supaya itu ada, supaya ada pahalanya. Nah, jangan sampai berujung lapar dan haus saja. Dalam sebuah riwayat disebutkan apa? Kam min shaim laisa min siyamih illal ju' wal atash. Nah, berapa banyak, kata Rasulullah, orang yang berpuasa tapi ia tidak mendapatkan dari puasanya itu melainkan lapar dan haus saja. Berujung lapar dan haus saja, pahalanya kadada. Nah, jangan sampai ini kita nih kayak inilah, berusaha kita tah ya kalo, berusaha. Mudahan jangan sampai nang kayak ini nah. Uyuh-uyuh kita belapar, uyuh-uyuh kita bapa nih, bahaus seharian karing rakungan, ya kah? Sakalinya kadada pahalanya. Han, ya kah? Ini nang kita hindari. Kenapa jadi kada berpahala puasa itu? Nah, memang kewajibannya gugur pang lah. Inya kada wajib lagi mangqadha, kewajibannya gugur sudah neh, ya kah? Tapi buat pahalanya kadada. Gara-gara napa? Gara-gara anggotanya kada umpat puasa. Nah, jadi puasa itu bukan hanya sekadar apa nih, menahan lapar haus saja, kada, tapi anggota kita itu perlu jua dijaga daripada dosa. Nah, mata, ya kah, talinga, muntung. Nah, mun bulan puasa tah, ya kah? Nah, dijaga tah mun handak pahala, Pak, puasa kita tuh ada pahalanya. Nah, mun handak puasa kita tuh ada pahalanya, dijaga. Nah, ya kah, talinga jangan apa nih, katuju mendangari urang nang menyambati urang misalnya. Ulun kada menyambati urang ya, tapi mendangari sama ai jua. Ya kah, mendangari urang menyambati urang sama, apalagi menyambati urang maginnya ai, nah muntung tah nang kana. Han, mun menyambati urang, ya kah, mendangari urang menyambati urang, atau berdusta, atau memfitnah urang. Nah, kada dijaga nih muntung nih lah, talinga, mata pulang. Nah, maka orang itu mendapat puasa aja. Artinya pahalanya kadada. Nah, rugi kalo tah. Nah, rugi. Makanya ada orang nang puasa tapi hakikatnya kada puasa, ada orang nang kada puasa tapi hakikatnya puasa. Napa to? Orang nang puasa tapi inya kada puasa, iya nang tadi. Puasa tu sekadar menahan lapar dan haus saja, matanya bebas, telinganya bebas, muntungnya bebas, tangannya, batisnya bebas. Nah, itu orang nang puasa banar aja, tapi hakikatnya kada puasa. Ada orang nang kada puasa, tapi hakikatnya puasa. Orangnya kada puasa, tapi inya menahan apa nih? Menahan seluruh anggotanya dari berbuat dosa. Itu hakikatnya puasa. Dan itu memang tujuan puasa, ya kah? Supaya napa jar? La'allakum tattaqun, ya kah? Nah, supaya kamu menjadi orang nang bertakwa. Itu. Nah, jadi berusaha ya kita ya kalo. Nah, mata ya kah? Nah, dijaga daripada nang dosa-dosa. Kemudian muntung, jangan sampai berdusta, jangan sampai menggibah, menyambati orang, menggosip, jangan sampai memfitnah orang, ya kah? Nah, misalnya ada nang bawai, misalnya nah, bawai nyambati urang lah, kada bawai istilah pang misalnya, eh nyawa tahu lah, puasa artinya, iya kah? Kena aja menyambati urang, apabila imbah buka aja. Umbaya kalau imbah buka kada apa-apa jar, hanya kada apa-apa pang. Tatap ai badosa biarnya limbah buka menyambati urang. Cuma lamunnya sambil puasa sambil menyambati orang, selain badosa merusak pahala puasa nang kaya itu. Nah, itu tah, ya kah? Heeh. Nah, itu tadilah. Jadi mata dijaga daripada napa nih? Daripada nang memandang nang kada baik, nang maksiat-maksiat, memandang aurat misalnya, iya kah? Nah, iya kah? Aurat laki-laki atau aurat perempuan? Inya aurat laki-laki ini nang kita tahu, tak mungkin lah, nang kebanyakan kita tahu, mungkin ada nang kada tahu ya kalo. Aurat laki-laki itu tiga. Nah, ada tiga macam. Kenapa? Aurat di dalam sembahyang, aurat waktu bahadapan lawan orang, aurat ketika sendirian. Nah, aurat di dalam sembahyang ini nang kita tahu rajin, ya kah? Antara pusat dan lutut itu aurat lalakian waktu sembahyang. Seandainya kadada bisi pakaian nih lah, atau basah semuaan kah lantaran banjir atau hujan napa kah, nang ada bisi selawar ayam, selawar ayamnya selawar ayam lah, nang selawar NU ya kalo, nang di bawah lintuhut tuh nah, di atas pusat ya kalo, sembahyang misalnya kaya itu sah aja. Seandainya kadada bisi pakaian, kadada bisi baju lagi, atau basah kanapa kah misalnya, lalu sembahyang nang kaya itu aja. Nah, kalau nya dari segi sahnya memang sah aja sudah, karena menutup aurat. Cuma dari segi adab akhlaknya banar ai. Lalu pang misalnya pian hari Jumat misalnya lah, beselawar aja, selawar ayam, selawar NU, selawar tapung, selawar gandum, selawar gandum jar. Ka masjid nih bebaju kada, bekupiah kada, bekacamata hirang. Ya kan, sembahyang sah aja lah, sah aja. Ya kan? Cuma adabnya tuh kadada, ya kan? Urang tuh sembahyang tuh baju panjang munnya kawa, ya kan? Apa pulang, batapih, ya, begamis kah, ya kan? Besorban munnya kawa, ya kan? Nah, itu nang bagus lah. Nah, itu aurat di dalam sembahyang lalakian antara pusat dan lutut kada boleh terbuka. Ya kan? Nah, sedangkan aurat nang kedua lalakian itu yaitu aurat nazrah ngarannya. Aurat nazrah itu apabila kita berhadapan lawan babinian nang kada keluarga kita, nang bukan mahram, nang bukan mahram, ya kah? Nah, mun dingsanak, mama, kamanakan atau marina tu kan mahram ngarannya. Orang nang lain nih, kita lalakian ada babinian orang lain, artinya nang halal nikah lawan kita nih. Nah, di hadapannya itu maka aurat kita lalakian ini sabukuan awak. Nah, jarang kalau kita tahu, sangkan kita sama ai sudah lah nih, antara pusat dan lutut kada. Bilanya aurat kita di dalam apa, berhadapan dengan perempuan nang ajnabi, perempuan nang halal itu seluruh badan wajib kita menutup. Ini nang mungkin banyak kita talanggar ya kalo di warung-warung, mawarung misalnya nih, ya kah, bebaju kada nah, besalawar aja. Mawarung, acil warung ada, ya kah? Nah, tabuka aurat ngarannya itu. Jadi aurat lalakian tuh seluruh badan apabila berhadapan dengan perempuan nang halal. Nah, ini mungkin nang kita banyak talanggar, ya kah? Banyak talanggar. Nang aurat nang napa nih? Nang ketiga, aurat waktu sendirian itu yaitu kamaluan muka dan belakang itu aja. Lamunnya waktu sendirian dah. Nah, jadi tiga macam. Nah, tiga macam itu. Ya kah? Tiga macam aurat, aurat lalakian. Nah, munnya kita mengaji tah ya lah. Nah, kaya itu tah. Nah, itu pang nang kita jaga tadi lah. Jadi nang anggota nih, mun handak kita pahala, bapahala puasa kita nih, dijagai anggota kita ya daripada maksiat tadi, daripada dosa, supaya pahala kita tuh ada nilai pahalanya jua. Nah, puasa kita tuh kada berujung lapar haus saja, ada pahalanya. Nah, lamunnya puasa nang tingkat tinggi nang ketiga itu, itu puasa para anbiya wal mursalin. Selain mereka menahan daripada lapar dan haus, kemudian menahan anggota daripada berbuat dosa, kemudian hati dan pikirannya hanya fokus memikirakan akan Allah Ta'ala aja, memikirakan akhirat aja, kada memikirakan dunia lagi. Nah, itu pahala buat pada tingkatan puasanya para anbiya wal mursalin. Ya kah, ini kita nih ngalih pang ya kalo. Bujur aja napa jar, anu, bulan puasa nih lo syaitan kadada, iblis di mana dipasung ya kah? Tapi nafsu kita ya kalo. Nafsu kita. Makanya ada istilah ungkapan itu, kita ini munnya kawa jangan banyak bisi musuh di dunia ini nah. Jangan banyak bisi musuh. Mun handak bisi musuh, bisi apa? Bisi musuh dua aja cukup gin. Ya kah? Dua aja cukup bisi musuh. Boleh aja lah bisi musuh jar. Memang dua ini musuh kita. Dan ini cukup sudah. Jangan ditambah-tambahi lagi. Kenapa? Pertama syaitan, iblis, nang kedua hawa nafsu. Ini musuh kita dua buting ini aja. Dua buting ini gin ngalih banar kita sudah mengalahakan, ngalih banar kita sudah apa? Melawannya. Jangan ditambahi lagi. Nah, lu pang musuhan lawan siapa? Lawan manusia jangan, lawan tetangga jangan, lawan keluarga jangan. Dua ini kan cukup udah. Ini ngalih sudah kita mengalahkan nih. Ya kah? Syaitan lawan nafsu, ya kah? Nafsu ini pang nang berat banar kadang-kadang. Makanya Orang nang hebat, orang nang apa nih? Orang nang hebat itu bukan orang nang selalu menang dalam pertandingan. Tanding tinju menang, begulat menang, ya kah, silat menang. Pokoknya dada nang kawa mengalahakannya, bukan itu orang nang jagau, orang nang hebat bukan itu. Orang nang sebujurnya hebat itu orang nang kawa mengalahakan dirinya saurang. Artinya mengalahkan nafsu dirinya saurang. Hah? Mengalahkan nafsu dirinya saurang, ya kah? Itu nang orang nang hebat. Nya nafsu ini memang berat ya kalo. Makanya sedikit ulun cerita nah. Ya kah? Ada kisah mungkin sebagian ada pian ada nang sudah bisa mendengar ini ya kalo. Waktu Allah Ta'ala napa nih handak menciptakan nafsu dan akal, dua buting lah, dua macam. Nah, lalu Allah Ta'ala ini handak menguji karena nafsu dan akal ini handak diandak di mana? Handak diandak di awak manusia ya kalo. Nah, jadi Allah Ta'ala menguji dua ini dulu nah. Kaya apa nih kualitasnya? Handak maandak di awak manusia nih, di awak Nabi Adam, datu kita ya kalo. Nah, lalu Allah Ta'ala menguji sebelum diciptakan ini nah, ya kah, diuji coba dulu. Allah Ta'ala ciptakan akal. Ya kah? Sudah jadi akal. Nah, kemudian akal ini Allah Ta'ala takuni, "Eh, Kal, sini, Kal." Akal maksudnya nih lah. "Aku nak betakun, Kal ai," ujar Allah Ta'ala nih. Napa pun Allah Ta'ala? Ya kah? "Aku ni siapa, ikam ni siapa? Aku siapa, ikam siapa?" Lalu akal menjawab napa? Ujar akal, "Sampian Tuhan ulun, ulun ini hamba pian." Ujar akal. Ya kah? Bah, jar Allah Ta'ala nih mantap nih. Ya kah? Anu, Kal, anu, mundur, Kal. Mundur akal. Maju, Kal. Maju akal. Artinya akal itu menurut tabiatnya memang menurut lawan Allah Ta'ala. Paasian akal itu. Ya kah? Antu akal. Ujar Allah Ta'ala, "Aku, Kal ai." Aku, Kal ai, artinya kadada menciptakan makhluk nang lebih mulia daripada ikam. Artinya akal ini makhluk nang mulia banar, ciptaan Allah Ta'ala nang mulia banar. Makanya akal itu nang paling baharga, ya kah? Pian bungas bebinian, ya kah? Tapi kada bakal hakun nang kawin mengawini. Kada hakun ya kalo, di rumah sakit jiwa misalnya, ODGJ, ya kah? Nah, biar bungas tapi kada bakal, kada payu. Biarnya kada bungas, tapi pintar. Pintar apa? Bunguli urang. Ya kah? Nah, jangan jua ya kalo bunguli urang. Nah, biarnya kada bungas tapi bakal pintar orangnya. Beusaha pintar ya kalo. Nah, banyak aja nang mau. Nya akal nih, Bang, akal nih larang. Akal nih mahal. Ya kah? Nah, tidak ada sesuatu nang aku ciptakan, ujar Allah Ta'ala, nang lebih mulia daripada ikam, wahai akal. Lalu Allah Ta'ala, napa? Allah Ta'ala ciptakan pulang nafsu. Nafsu Allah Ta'ala ciptakan. Sudah jadi nafsu, kemudian Allah Ta'ala bertanya, Allah Ta'ala takuni sama dengan pertanyaan nang akal tadi. "Eh, nafsu," artinya, ujar Allah Ta'ala, "Aku handak betakun." "Napa?" Ya, ujar nafsu nih lah. "Aku ni siapa, ikam siapa? Aku siapa, ikam siapa?" Nah, ya kah bahasa nafsu ta, nafsu nih langsung model kaya melawan kaitu nah. Model kaya kasar kah? Nah, bahasa kasarnya tuh unda-unda nyawa-nyawa. Nah, ya kah? Ujar nafsu nih ditakuni. Ada akal tadi kada? "Aku siapa, ikam siapa?" "Pian Tuhan, ulun ni hamba." Ada nafsu ditakuni Allah Ta'ala, "Ikam siapa, aku siapa?" Ujar nafsu, "Nyawa-nyawa, unda-unda." Artinya napa nih? Dasar karas, dasar ketuju melawan. Allah Ta'ala nang dilawannya. Ah, nafsu. Ya kah? "Unda-unda nyawa-nyawa," ujar nafsu. Uma, jar Allah Ta'ala nih kasar banget nih artinya nafsu nih. Ya kah? Oleh karena kasar Allah Ta'ala, nah maka Allah Ta'ala hukum. Napa? "Eh, malaikat," artinya, nih nafsu artinya dihukum. Napa dihukum? Masukakan ke neraka. Nah, ya kah? Dihukum berapa? 100 tahun penjara dalam neraka. Nah, napa nafsu nih siang malam napa nih? Dipupuh li malaikat, dipukul, di napa nih? Dibakar, dipukul macam-macam. Nah, ngaran di neraka nafsu nih, ya kah? 100 tahun dah, ringkas cerita. Ya kah? 100 tahun. Bangkit jar Allah Ta'ala. Mana nafsu tuh mana? 100 tahun sudah. Ya kah? Bangkit. Pas dibangkit, dihadapakan Allah Ta'ala, takuni Allah Ta'ala pulang. Ya kah? "Eh, Su," artinya nafsu nih lah. "Su," artinya, ya sudah 100 tahun nih lah dalam neraka nih, dipukuli, dibakar macam-macam nih. Ya kah? Aku nak betakun pulang nah. Ikam siapa? Aku siapa? Ujar nafsu, "Unda-unda nyawa-nyawa." Tatap aja sakalinya. Ah, pina kaituan jua nafsu, udah pina mulai bahari jua dah. Ya kah? "Unda-unda nyawa-nyawa," jar Allah Ta'ala nih lah. Sudah 100 tahun dihukum nih. Akhirnya napa? Eh, malaikat pulang, hukum lagi artinya, masih kurang hukumannya. Masih kurang hukumannya, ya kah? Diapai pulang Allah Ta'ala? Masukakan ke dalam neraka pulang. Cuma kali ini jangan dipukuli, jangan dibakar. Kenapa? Dilapari aja. Jangan diberi makan, jangan diberi minum. Biarnya kehausan itu 100 tahun. Ya kah? Lalu nafsu dimasukkan ke dalam penjara neraka, ya kah? Dilapari, dihausi, kada diberi makan, kada diberi minum. Sudah 100 tahun, sekalinya nafsu ni napa? Teler, tenggeng, handak mati nafsu ni. 100 tahun dapatnya neraka, nang kada makan, kada minum. Sudah 100 tahun, diangkat, dihadapakan Allah Ta'ala pulang, takuni Allah Ta'ala. Eh, nafsu, sudah kalo 200 tahun sudah aku hukum nah. Ya kah, aku napa takun? Aku ni siapa? Ikam siapa? Ujar nafsu, pian ni Tuhan ulun. Ulun ni hamba pian. Hanyar mangaku nafsu ini. 200 tahun dulu. Ya kah? Artinya napa? Nafsu itu taguh, munnya dipukuli, dibakar aja tahan. Tapi kalaunya dilapari, dihausi, nah itu nang mau tunduk. Ya kah? Nah, itulah istilah, ya, apa yang kita kenal dengan istilah puasa. Makanya kita disuruh puasa tadilah. Nah, disuruh puasa. Itu supaya nafsu ini ada jua tunduk-tunduknya dah. Mudahan nah ya kalau sedikit-dikit lah kita. Kita kalau lawas lah kita bukaan nih. Lawas pang lagi nah, berapa nih? 25 menit lah kurang lebih. Nah, sedang aja kita tahlil ya kalau sisanya lagi. Setumat-tumat lagi nah. Nah, sedang aja dah, sedang aja. Mungkin bisa ya, yang isinya dapat ulun sampaikan, salah khilaf mohon maaf. Mudah-mudahan dengan berkat kita baca manaqib, nah, dengan berkat wali-wali, berkat Rasulullah, berkat para sahabat, wali-wali, guru-guru kita, mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir batin seumur hidup. Allah panjangkan umur kita di dalam keadaan sehat afiat, taat ibadat. Allah luaskan rezeki kita yang halal. Allah mudahkan segala urusan kita. Allah berikan kepada kita anak yang saleh dan salehah. Mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, terutama hajat ahlul bait sekeluarga dunia dan akhirat. Yang sedang sakit disembuhkan oleh Allah, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan disudahinya kita berataan dalam keadaan husnul khatimah. Di akhir hayat kita dapat mengatakan la ilaha illallah ala tilkan niyyah, wa ala kulli ma nawa bihi salafun salih ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.